Oh, cap ning·achi napbaenga chinga da·o. Ian Aroa Lumsina Cave-ni entrance gate ong·a. Chinga da·o napangenigen mairokom entry point. Ja·achi re·angenina gita mairokom niangaibo. Ian rama ong·a, ia gita chinga da·o re·angenigen. Video-ko name dake niaibo, na·song gimikko nikna man·gen, na·song gimikko nisokenmo. Nikemingna gate-oni cave-ona meter 500 donga. Adha kilometer da·o chinga iako re·angenigen ja·achi ne. Iade nigamna tarigipa point ong·a ne. Ianoni cave-onaba adita re·na nangko meter 200ma, 100rang nita re·na nangko ne. Nigamna taria. Maiba dareko ong·en silpile anga dare dakpile. Niangaibo na·songmo nigamenibo dakpile chuaka mande bang·a nina re·bapa. Nibo ian dakpile chuaka. Misilpile nika chuaka nana ion dakpile re·anode. Nina misilpila. Guri bang·anchi dakpile rong·e nika dakpile chuana dakpile chuaka. Chinga da·o view point-oni cave-ona re·angenga. Mikkangchiba gital video-rangko aro vlog video-rangko man·sona gita channel-ko subscribe ka·kujaode. Subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe donna gita man·gen. Anga gipin biaprangko vlog video tariatna gita am·enga, bang·en video-ko ka·a. Indiba edit ka·na gita ma·sokkujaenga, na·simang subscribe ka·na gita man·gen. Oh, cave ning·achi napbaenga chinga da·o. Bilongen ga·sua, maiba cave ong·a bimungkon nibana guala an·tangko nipakaigeno. Andala bilongen. Tourist-rangde bang·a, bilongen apa. Oh, ia noksa andala bang·a cave. Torch light ra·ebosa namgenchim. Re·angenenga chinga da·o. Marokom re·angenebo. Oh, andala, andala. Oh, ichi andalaba ga·suskaka. Ao, dakpile. Maiba cave ong·a, anga bimungko agana gena. Ga·suk, dakpile cave-an andala. Maiba cave gita dakanga, Siju cave-na dakana maia. Oh, bambok·e nangaia. Unde chagake, undima. Gonggong isara maina. Gamongan bai, okay. Ini nikjawachim. Chinga cave-oni da·o ong·katlangengjok a·palchina. Da·o chinga cave-oni ong·katlenga, da·alni video diasan. Aro mikkangchi anga mesokangkugen gital gital video-rangko, gipin video-rangko video ka·man·aha, indiba edit ka·na ma·sokkujaenga. Uarangko niksona sikgenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·kujaode, channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all ingipa donbo aro video-ko namnikgenchim ong·ode like, comment aro share ka·atna gita gualpanabe. An·ching chonggipin video niangskagen, minggipin video-ko sakantikon video-de niangna.